Okay. So let us continue with sects and schism and these kind of things, these kind of issues, which actually is very interesting in my opinion, but also very complex. But I want to continue a little bit on that. Before I move on to the history of Buddhism, the history of how these things actually happen, the little that we know about that history, I wanted to mention one of the sutta that talks about the general principles on what actually is important, what is Dhamma, what is Vinaya, etc. Where's the translator? Oh, he just come. Okay. Okay. เดี๋ยวจะพูดเรื่องของการเกิดการแบ่งแยกนิกายแล้วก็สังฆเพศนะคะแล้วก่อนที่จะเริ่มเข้าเรื่องเนี่ยท่านอยากจะยกพระสูตรขึ้นมาที่อธิบายว่าอะไรคือพระธรรมอะไรคือพระวินัยก่อน And this one sutta is the Sanghakamma sutta in the Majjhima Nikaya 104, and in this particular sutta, Venerable Ananda, he goes to the Buddha and he says to the Buddha, he talks about the monks arguing about what are we going to do when the monks start arguing about the Vinaya. And a very interesting answer from the Buddha. He says that an argument about the Vinaya is not so important. It doesn't matter so much if you argue about the Vinaya. What is really problematic is if you have an argument, a dispute about the Dhamma. That is what is really problematic. ในพระสูตรหนึ่งชื่อพระสูตรอะไรนะคะ What is the name of the sutta? สมากัมมะสมาคมสูตรค่ะภาษาไทยสมากัมมะภาษาไทยคือสมาคมสูตรนะคะพระอานนท์เนี่ยได้เข้าไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าไปเรียนถามพระพุทธเจ้าว่าในกรณีที่เกิดว่าพระเนี่ยเกิดความเห็นไม่ลงรอยกันเนี่ยจะทำยังไงในเรื่องของพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้ามีความเห็นไม่ลงรอยกันในเรื่องพระวินัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้ามีความเห็นไม่สอดคล้องไม่ตรงกันในเรื่องของพระธรรมนี่แหละต่างหากที่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า So what this means to me is that disputes about the Vinaya, especially disputes about minor things, of course major disputes about parajika rules, that kind of thing, of course can be very important, but certainly disputes about minor things, we shouldn't make too much of that. It's not a very big deal. If you interpret a rule in one way, somebody interprets the rule and not the same rule in a different way, it is not a big issue. Basically, it's about, in those kind of contexts, if it concerns small rules, it is more important to live in harmony and accept that kind of diversity between different people. ในเรื่องของพระวินัยนะคะที่บอกว่าในกรณีที่เกิดการถกเถียงไม่ลงรอยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของเรื่องเล็กๆน้อยๆซะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการตีความดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องที่สำคัญในกรณีที่เกิดความไม่ลงรอยกันในเรื่องของพระวินัยก็คือการที่พยายามที่จะหาทางที่จะอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวได้ยังไงต่างหาก The one thing I think is important is that we all try to have a sense of integrity, that we try to understand the Buddha to the best of our ability. That I think is the most important thing, that we don't kind of turn our blind eye to certain things that we don't like and that sort of thing. As long as we try to understand the word of the Buddha in the right way to the best of our ability, it's difficult to go too far wrong, I think. คือสิ่งที่สำคัญก็คือการที่มีความซื่อตรงนะคะต่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน As long as we try our very best to understand the word of the Buddha, as long as we try our best, then it's very difficult to go too far wrong. So we just have to, but you have to have a sense of integrity about it, and a sense of really trying. Otherwise, it's not going to work. คือว่าเราจะต้องมีความพยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยให้ของแท้ให้ได้นะคะแล้วก็มีความซื่อตรงต่อพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าสอนมา It's funny because very often what you find is that the kind of the most heated arguments are arguments about small points. That's often the worst kind of arguments. That goes all the way back to the time of the Buddha. All the way back to then, the most heated arguments was about tiny little points. And the whole dispute, the dispute at Kosambi, very important dispute you find in the Vinaya Pitaka, and that was apparently, that started with somebody leaving water in a little pitcher or something like that. They left some water in the pitcher, and then an entire massive argument, almost splitting the whole Sangha,
started on that basis. And this is the kind of thing you want to avoid because little issues are not worth that kind of level of dispute and that kind of problem. Đây thì dạy luật thì những năm đặt là kinh điển thì ที่ไม่ตรงกันเนี่ยแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดมาจากเรื่องเล็กนิดเดียวพวกเราอาจจะจำเรื่องของโกสัมพีสูตรได้นะคะที่เกิดจากการจากน้ำนะคะเรียกคว่ำกับหงายขันเท่านั้นเองก็เลยทำให้เกิดขยายความทะเลาะวิวาทเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่มากเลยในสังฆะขึ้นมาอันนี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะให้ความสำคัญกับมันขนาดนั้นควรจะหันกลับไปสู่คำสอนของท่านมากกว่าที่จะมานั่งมองเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีความเห็นไม่ตรงกัน Any questions about that? Everybody okay with that? Yeah. มีใครมีคำถามไหมคะ Okay, good. Yeah. Okay, so in that case, let us talk a little bit about the formation of sects in Buddhism. ตอนนี้ก็อยากจะขออธิบายเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเกิดขึ้นของนิกายต่างๆในพุทธศาสนา And one of the problems, one of the reasons why this particular subject is controversial is because a lot of the time when people talk about the formation of sects, the division into schools, they don't actually use information that is all that neutral and objective to understand what is going on. ในเรื่องของการพัฒนาเกิดขึ้นของนิกายต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีการถกเถียงกันอย่างมากมายแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดความถกเถียงเนี่ยก็เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยเป็นกลาง The problem is that the majority of the information that we have is information that has come down in the different schools. Yeah, each school has given kind of a history, an overview of what happens. We have that in the Theravada tradition. You have it in the I think Sarvasivadan tradition. The various schools have their own history of what actually happened. But the problem is that each school gives that history from their point of view and not from an objective and neutral point of view. ข้อมูลที่ได้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของแต่ละนิกายซึ่งแต่ละนิกายเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์มีประวัติและเรื่องราวเนี่ยของตัวเองดังนั้นเนี่ยในการให้ข้อมูลเฉพาะของตัวเองก็จะอยู่ในมุมมองเฉพาะของตัวเองเท่านั้นข้อมูลที่ได้มาแล้วก็ตกทอดมาเนี่ยก็เลยกลายเป็นข้อมูลที่ไม่มีความเป็นกลาง So to give you an example is the most of the Theravadan history comes down in books like the Dipavamsa. You heard about the Dipavamsa? Yeah. Yes. This is the book of the history of how Buddhists came to Sri Lanka and how it evolved in Sri Lanka afterwards. Also, the Mahavamsa as well is also that kind of book. And in these books very much tell the evolution of Buddhism from the Theravadan perspective. Also the Kathavatu, the Kathavatu, one of the books of the Abhidhamma, Kathavatu, is all about the various points of controversy, the various points that were argued between the different schools of Buddhism. So you had the Theravada, and they had Theravada arguing with the Sarvastivada and arguing with the Pugalavada and with the Mahasangikas, and all the arguments are collected in there, but very much from the Theravadan perspective. อย่างยกตัวอย่างนะคะที่พวกเราได้ข้อมูลเนี่ยก็มาจากทีปวงศ์นะคะในสายเถรวาทแล้วก็มหาวงศ์อันนี้คือข้อมูลในสายเถรวาทและอีกอันนึงคือเรื่องของคาถาวัตถุซึ่งคาถาวัตถุเนี่ยเป็นการจดบันทึกจากข้อที่มีการถกเถียงกันไม่ลงรอยกันของนิกายต่างๆหลายๆนิกายแล้วก็มาจดบันทึกในมุมมองของเถรวาท So in the Dipavamsa, it talks about the 18 schools of Buddhism. Yeah, you probably heard about the 18 schools. It's like just a suitable number. And then it says that of those 18 schools, 17 are schismatic. Yeah, 17 are the result of a Sangha Beda, which is schism in the Sangha. That's what it says in the Dipavamsa. ที่นี่อย่างข้อมูลในทีประวงเนี่ยนะคะซึ่งอยู่ในสายเทรวาทเนี่ยบอกว่ามีการแตกนิกายออกมาเป็น18นิกายและ17นิกายเนี่ยเกิดจากสังฆเพศ
Yeah, and then you can read about the other schools. Yeah, you go to the Sarvastivada, they have their history, and they say that everyone else is schismatic except for them. Yeah, so. ทีนี้ในของสายสารวาสติว่าเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็จะบอกว่าแตกแยกเป็นนิกายอื่นจะเป็นนิกายที่เกิดความแตกแยกทางสงฆ์ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเป็นที่ถูกต้อง I'm exaggerating a bit, but that's roughly how it works out. So there's very much coming from our point of view. This is how these things work. So this is important to remember that when we read these texts, because a lot of the time we read these texts as if they are history, when in fact they are more like a way of authorizing your particular school and its claim to being authentic. ดังนั้นประเด็นสำคัญเวลาที่เราจะศึกษาเรื่องนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าข้อมูลที่ได้มาจากแต่ละแหล่งเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ให้ความชอบธรรมแก่ตรงนี้นี่คือการทะเลาะวิวาทชนิดหนึ่ง This is a bit a small dispute between two dogs. You're right, exactly. Sarvastivada, Theravada, yeah. Just give them the name. Okay. So important to remember this, and when we remember that, we can actually try to find out the truth instead of actually just following our own sectarian views and ideas. ดังนั้นก็อยากจะให้จำเอาไว้ให้ได้ว่าในแต่ละนิกายเนี่ยก็จะเวลาที่เราจะวิเคราะห์ดูเนี่ยเราก็จะต้องวิเคราะห์อยู่ในมุมมองของผู้ที่มองจากแต่ละมุมว่าเขาต่างกันแล้วก็ยึดแต่ละสายเนี่ยไม่เหมือนกัน Just to make it absolutely clear what เราจะได้มองเป็นกลางได้ Just to make it really clear what I'm talking about, one of the very famous passages in the Dipavamsa, you may have heard about this one, but remember in the very early days in Sri Lanka, they had exactly the same problems in Sri Lanka 2,300 years ago as they have now. And the problem was between the Tamils and the Sinhalese. Yeah? So this is a kind of recurring problem in Sri Lankan society. And at that time, there was a famous king, I think it was called Brahmali, I think it was. Anyway, one of the famous kings of Sri Lanka, and they had just had a fight between the Tamils and the Sinhalese, and he had, according to the Dipavamsa, killed, I think, thousands or even millions. I don't really believe the number millions, but anyway, thousands of Tamils as part of this fight. And after he had killed all these Tamils, he felt really bad. Yeah, he felt really kind of bad conscience, as presumably you would do if you kill thousands of people, if you are a king. So to kind of resolve the problem of his bad conscience, he invited some monks to come to his palace or wherever it was. And then he said to the monks, I have, done this, please, what should I do now? And then the monks, according to the Dipavamsa, this is a very famous statement there, say that it's not a problem, because even though all of these are dead, you only killed 1.5 people. One person was the one who was half a person was the one keeping the 5 precepts. The one person was one who had taken the 3 refuges. ในคัมภีร์ทีปวงนะคะก็ระบุเกี่ยวเมื่อประมาณ 2,300 ปีที่แล้วเนี่ยจะมีความขัดแย้งกันระหว่างทมิฬกับชาวสิงหนสมัยนั้นเนี่ยมีพระเจ้าชุตคามินีซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ถือว่าโหดร้ายมากเพราะว่าฆ่าคนทมิฬในทีปวงเนี่ยก็บอกว่าฆ่าเป็นล้านคนแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นจำนวนพันมากกว่านะคะทีนี้พอพระเจ้าชุตคามินีเนี่ยได้ฆ่าคนเยอะขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกผิดขึ้นมาอยากจะแก้ไขก็เลยนิมนต์พระมาแล้วก็ถามว่าจะทำยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะพระสงฆ์เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าที่จริงแล้วไม่ได้ฆ่าเป็นพันหรือไม่ได้เป็นหมื่นเป็นล้านหรอกที่จริงฆ่าคนเพียงแค่คนครึ่งเท่านั้นเองนะคะคนครึ่งเนี่ยก็หมายความว่าคนหนึ่งเนี่ยคือคนที่ถือศีล 5อีกครึ่งคนก็คือคนที่รับไตรสรณคมนะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นคนครึ่งที่เหลือคือผู้ที่ไม่ได้ถือศีล 5แล้วก็ไม่ได้รับไตรสรณคมพวกนั้นถือว่าไม่ได้เป็นคน Do you understand? Yeah, does it make sense? In other words, the king killed many thousands of people, and the monk said, "You only killed 1.5 person." โดยดังนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยคือท่านพระเนี่ยบอกว่าที่เหลือเนี่ยไม่ใช่คนเพราะว่าคนที่เป็นคนเนี่ยก็คือผู้ที่ถือศีล 5กับผู้ที่อีกครึ่งหนึ่งก็คือผู้ที่นับถือพระรัตนตรัย
เป็นสานะ Does that sound like Buddhism to you? Does it sound like Buddhist อัน teachings? นี้ท่านถามว่าลองดูซิว่าเหมือน It's not Buddhism, ที่ yeah. สามารถที่จะพูดได้ว่าที่เหลือไม่ใช่คน Yeah, it is one of the very bad distortion of the Buddhist teachings. And this is why I say when you read books like this, sometimes you cannot trust them because actually what comes across is a complete distortion of the teachings of the Buddha. อันนี้ก็จะชี้ให้เห็นถึงความที่ถูกบิดเบือนนะคะของเรื่องของในพุทธศาสนาว่าบิดเบือนได้ขนาดไหนเวลาที่เราอ่านประวัติศาสตร์ท่านชานีเมื่อกี้ท่านบอกว่าพวกที่นับถือศีลห้านับเป็นครึ่งคนแต่พวกที่นับถือไตรสารณคมมันนับเป็น1 คนคนครึ่งแล้วท่านรวมกันเป็นคนครึ่งก็แสดงว่าไตรสารณคมสำคัญกว่าอ๋อไม่ได้ท่านบอกแปลสลับจำไม่ได้อันไหนเป็นแต่ anyway มัน distort ทั้งนั้น distortion Okay. Yeah, she just said that my translation was like switched because the Sanghakamma is one person and 5 precepts is only half. Yeah, exactly. Yeah. Anyway, it gets it across. Yeah, that's probably good enough. Yeah. So and what is very frightening about this, and this is kind of the really scary part as far as I'm concerned. You all know about the problem in Myanmar, between the Rohingya people and the Burmese. Yes. And very recently, there was a very famous monk, one of the most famous monks in all of Myanmar. And you can find this on the internet if you want to. And he said, he was talking to the military, giving a talk to the military in Burma, in Myanmar, and he was quoting this passage, from the Dipavamsa. So this is what I mean. We have to be so careful with what we take to be our Buddhist teachings. Nghe nói rằng gần đây ở bên miền biển cũng có cái sự tranh chấp giữa người Miền Nam Hồi giáo Rohingya đó. เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คืออย่างในพม่าในเรื่องของโรฮิงญานะคะมีพระพม่าซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยในเวลาที่เทศให้สั่งสอนทหารพม่าเองเนี่ยท่านยกเรื่องนี้ที่เขียนขึ้นในทีปวงขึ้นมาเรื่องคนครึ่งเนี่ยมาสอนทหารดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นมากเลยนะคะในการที่จะบิดเอาคำสอนเนี่ยขึ้นมาบิดเบือนได้ขนาดนี้ Okay, so I'm just showing you this as a kind of a really scary, in my opinion, a really scary example of how the Buddhist teachings can be twisted, and why it is that we have to be so careful that we actually go back to the sources, we go back to the origin. If we don't do that, we end up with these kind of terrible distortions, and what we're teaching is not Buddhism at all. It's some absolutely we end up becoming just as bad as the other side if we keep on teaching these kind of things. ท่านอยากจะชี้ประเด็นให้เห็นว่ามันน่าสะดุ้งกลัวขนาดไหนนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ย้อนกลับเข้าไปศึกษาสิ่งที่เป็นพุทธพจน์แล้วอันอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็จะชี้เห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยการบิดเบือนอย่างรุนแรงที่สุดเนี่ยมันเป็นไปได้ถึงขนาดนี้แล้ว Actually, I shouldn't compare anyone to anyone else. That's always a silly thing to do. But we end up certainly distorting the message of the Buddha, which is bad. So this is just to give you a bit of background about why it is so problematic to trust some of these texts, and that we actually need to take a step back and look at things more broadly to understand the historical developments. อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ยกขึ้นมาว่าในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยเหตุที่มันทำให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยแล้วก็บิดเบือนคำสอนขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเป็นในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเนี่ย Okay, so what is that historical development? And what that historical development basically is actually quite simple. It's not that complicated. It's just that we don't have much information about it. We don't have all that much evidence. Some of the most solid evidence we have is from the Ashokan edicts. Yeah, you know the Ashokan edicts, Ashokan pillars and all of that. That is some of the most solid. And apart from that, all we have is textual evidence. We have to take it out from the text of the different schools and kind of put it together and collate it together here. ทีนี้หลักฐานในทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่เนี่ย
ก็คือเป็นหลักฐานจากพระเจ้าสมัยพระเจ้าอโศกนะคะแล้วก็หลักฐานจากพระไตรปิฎกสองอย่าง And when you do that, when you put that evidence together here, what you find, you don't really find any evidence at all that there ever was a schism in Buddhism. And there's no evidence of Sangha which is the Pali word for schism. ซึ่งถ้าเราดูจากหลักฐานทั้งสองอันแล้วเนี่ยแล้วเอามารวมกันวิเคราะห์ดูเนี่ยจะปรากฏว่าไม่มีการบันทึกเกี่ยวกับเรื่องของความแตกแยกในสงฆ์เลยไม่มีเลย To give you an example, again, just to show you the kind of the difference between the solid information we have and the kind of the biased historical information. If you look at the Pali sources, they say that there was a schism around the time of the Second Council. You know the Second Council, yeah, the Second Sanghiti in Vesali, 100 years after the Buddha. That's when our sources say there was a schism soon around that time. ซึ่งในที่บอกว่าเกิดสังฆเพศเนี่ยก็คือตอนที่สังฆนาครั้งที่2ที่เกิดขึ้นที่เวสาลีตรงนั้นเนี่ยมีในพระไตรปิฎกนะคะที่จะบอกว่าเกิดความแตกแยกขึ้น But then you look at the Ashokan edicts, and Ashoka says that during his reign he had united the Sangha. Yeah. So once there is a schism, usually you can't unite again. As long as there is just an argument, then you can create unity afterwards. So the strong suggestion there is that even at the time of Ashoka, which was a long time after the Second Council, the Sangha was still united. ถ้าเราเอาหลักฐานเอาสิ่งที่เขียนขึ้นในพระไตรปิฎกนะคะเรื่องของความแตกแยกตอนที่สังฆนาครั้งที่2เนี่ยไปเทียบเคียงกันกับจารึกของพระเจ้าอโศกแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าจารึกของพระเจ้าอโศกเนี่ยพูดถึงเรื่องของความที่เมื่อเกิดความขัดแย้งกันในคณะสงฆ์แล้วเนี่ยได้มีการรวมกันแล้วก็ปรับความเข้าใจแล้วได้มีการรวมตัวกันของสงฆ์มีความสามัคคีกันแล้วดังนั้นเนี่ยจารึกของพระเจ้าอโศกเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากการสังฆนาครั้งที่2อีกนะคะแสดงว่าสิ่งที่จารึกไว้เนี่ยบอกว่ามันไม่ได้มีความแตกแยกเพราะมันรวมกันแล้วในขณะที่ในพระไตรปิฎกเนี่ยบอกว่ามีความแตกแยกขึ้นตรงนี้ที่มันมีความขัดแย้งกัน Okay. So very often I think it's better to speak of a split in the Sangha than a schism. If we use the word schism, we're talking about Sangha Beda, which means almost like an irreconcilable difference. You cannot really get back together again. But if we talk about a split, it is more the emergence of different schools, but without a formal Sangha Beda as the root of the problem. ท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะใช้คำว่าความแตกแยกของสงฆ์สังฆเพศนะคะท่านอยากจะใช้คำว่าการแยกตัวกันออกไปแยกเนาะแยกออกมาเป็นแต่ละกลุ่มแบบนั้น So the first split in the Buddhist Sangha was between the Maha Sanghikas and the Shtaviras. This was the first split, and it probably happened sometime after Ashoka, maybe within 100 years after the Ashoka, or something like that, roughly. การที่สงฆ์เนี่ยเกิดการแบ่งกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ยนะคะครั้งแรกเลยเนี่ยแบ่งออกมาเป็นมหาสังฆิกะนะคะซึ่งเกิดขึ้นประมาณ100 ปีหลังจากสมัยพระเจ้าอโศก And the actual causes for that split in the Sangha is very obscure. Nobody really knows. There seems to have been some disagreement about the nature of the Arahant and that sort of thing. But there is no direct evidence that it actually was a schism. It may have been a schism. It's very hard to say, but it doesn't look like it. From the evidence we have, we cannot really tell. ทีนี้เหตุที่เกิดการแบ่งออกเป็นกลุ่มเนี่ยนะคะไม่ชัดเจนเลยไม่ได้ปรากฏชัดเจนว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วก็มีอาจจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของพระอรหันต์คือมีความเข้าใจต่างกันก็เลยแบ่งออกเป็นกลุ่มที่แยกความเข้าใจกันออกมา
Khi đó là những cái tài liệu biết nó thật ra nắm tại chia sẻ một sự hiệu khác nhau. So this was the very first split in the Sangha, and that was the most grave one, the worst one. This was by far the worst split. The splits which come after this are even more kind of how should we put it, benign, they're kind of more friendly, if you like, more split in the Sangha. ในการแบ่งกลุ่มครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่ถือได้ว่าเลวร้ายที่สุดแล้วนะคะคือการแบ่งอย่างนั้นส่วนการที่แบ่งกลุ่มออกมาในสมัยหลังจากนั้นอีกเนี่ยก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มที่ถือว่าเป็นการแบ่งกลุ่มอย่างสมานฉันท์เป็นแบบเพื่อนๆกันเป็นธรรมชาติ And what actually happened afterwards, after the first split in the Sangha, one of the things that happened during the reign of Ashoka, while the Ashoka was emperor of India, was that he sent out missionaries to the various parts of India. Yeah, he sent out missionaries to the north, to Kashmir, to Gandhara, which is the northeastern part of India. He's also very famous for sending out his son, Mahinda, to Sri Lanka, and Sanghamitra as well to Sri Lanka. So the big missionary movement seems to have happened around the time of Ashoka. การที่แบ่งกลุ่มครั้งต่อมาเนี่ยคือในสมัยพระเจ้าอโศกเองนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นการแบ่งกลุ่มที่เกิดจากการส่งสมณทูตออกไปก้าวสาย And this missionary movement, not only is it known from the Emperor Ashoka's edicts, it is also known from the Samantapasadika. You know the Samantapasadika, the Vinaya commentary, yeah? It talks about the missionaries going out to various parts of India. And in the Samantapasadika, very interesting, the names are mentioned of the various missionaries. It talks about Mahinda, it talks about the Majantika, I think, one of the missionaries that goes to the north. It talks about Manko Dhammarakkhita, and talks about the various names that are used in this context. คือในของรายละเอียดนะคะของการส่งสมณทูตก้าวสายออกไปเนี่ยก็มีบันทึกทั้งในจารึกของพระเจ้าอโศกเองแล้วก็มีบันทึกอยู่ในสมันตปาสาธิกาแล้วก็ในสมันตปาสาธิกาเนี่ยมีแม้กระทั่งชื่อของทูตที่ส่งไปแต่ละสายเช่นชื่อธรรมรักขิตะมัชชันติกะอะไรแบบนี้เป็นต้น And then what is fascinating about this, I don't know, I find this very interesting anyway, and this is when you look at some of the other archaeological evidence, there's a very interesting archaeological evidence that comes from Sanchiha, the famous stupas in Sanchiha, and there they recovered some reliquaries, reliquaries is where they have the bones and things interned of saints, and some of those reliquaries, they were actually inscribed with the names of the same missionaries. And the names match very closely with the names that you find in the Samantapasadika. Trong cái bản tháp ở Sanchi ở phía đông của Ấn Độ thì người ta khai thực lên được có những cáiสถูปในการค้นทางโบราณคดีเนี่ยนะคะก็พบว่าสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยที่ได้ค้นพบเนี่ยมีการจดบันทึกแล้วก็จารึกชื่อของสมณทูตเนี่ยตรงกันกับในที่จดบันทึกอยู่ในสมันตปาสาธิกาด้วย This is very interesting because this is the kind of thing which becomes almost historical. When you have in the north of India, far away from Sri Lanka, you have the reliquaries inscribed with names, yeah? And then in Sri Lanka, you have a book which is 2,000 kilometers away, mentioning the same kind of names. And then you have the Ashokan pillars that mention the missionary movement, the movement of monks around India to start Buddhism everywhere. You can see all these things coming together, and this is where we can start to talk about something that looks like historical fact. ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยสำคัญก็คือว่าเวลาที่เราที่ได้ค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทางเหนือตอนเหนือของอินเดียนะคะนั้นเป็นจารึกชื่อที่อยู่ในสถูปนะคะแล้วอีก 2,000 กิโลเมตรเนี่ยในประเทศในเกาะศรีลังกาเองเนี่ยก็มีจารึกก็คือสมันตปาสาธิกาเนี่ยที่บอกชื่อพระอรหันต์เนี่ยจะเห็นได้ว่าการที่จะนับว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันสอดคล้องกันต้องกันพอดีเพราะว่าด้วย
ด้วยระยะทางที่ห่างกันขนาดนั้นนะคะแต่ปรากฏว่าข้อมูลนี้มันตรงกันเป๊ะเลยนี่ถึงจะนับว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่นับเนื่องว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือได้ and the point of all this is that the missionaries that were sent to Sri Lanka, which was Mahinda and all the monks that went with him, they started the Theravadins, yeah, that's us, yeah, he started us 2,500 years ago. Then you have the Majantika who went to the north, he went to Kashmir, that is the forefather of the Sarvastivadin sect, yeah. And then you have Dhammarakkhita, who is a bit more uncertain about Dhammarakkhita, but it's quite possible that he was then the founder of the Dharmaguptaka sect. ซึ่งที่ได้ส่งสมณทูตออกไปนะคะที่มีชื่อระบุเนี่ยก็คือว่าคือพระมหินนะคะที่ไปทางศรีลังกาซึ่งตอนนี้ก็เป็นต้นกำเนิดของสายเทรวาสของเรานะคะแล้วก็มีพระมัชชันติกะที่ไปอีกสายหนึ่งก็เป็นต้นกำเนิดของสายสารวาสติวาสและมีพระธรรมรักขิตะนะคะซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็คงจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเป็นต้นสายของธรรมคุปSo what this means, and of course, because if we look at the various Vinaya lineages that are still around in the present day, you have the Dharmaguptaka, which is used in East Asia, yeah, among a lot of the Mahayana monastics that come from the Dharmaguptaka sect. Then you have the Mula Sarvastivada, which is related to Sarvastivada, which is what is used in Tibet. And then, of course, you have the Theravadins, which is us basically. So all of these sects that exist today. They seem to have originated in a missionary movement that happened at that time in India about 2,000 or thereabouts. It didn't come from a split in the Sangha at all. Rather, what it came from was a geographical spread of the Sangha into different areas. And due to that geographical spread, you then had the arising of different schools as a consequence. จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเทียบเคียงดูนะคะว่าสายที่เป็นสายธรรมคุปเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ในเอเชียตะวันออกนะคะแล้วก็มีสายมูลสารวาสติวาสซึ่งเกี่ยวข้องกับสารวาสติวาสเดิมเนี่ยซึ่งจะเป็นปัจจุบันนี้ก็คือสายทิเบตนะคะแล้วก็สายเทรวาสของที่เราเป็นอยู่เนี่ย3 อันเนี่ยก็เป็นสายซึ่งสืบเนื่องมาตั้งแต่พระมหินนะคะพระมัชชันติกะแล้วก็พระธรรมรักขิตะเนี่ย3 สายเนี่ยไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งกันหรือความไม่ลงรอยกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเป็นมีต้นเหตุมาจากการส่งสมณทูตออกไปคนละสายเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยการแบ่งแยกสายนี้เนี่ยเกิดจากภูมิศาสตร์นะคะเส้นทางทางภูมิศาสตร์ต่างหากที่แบ่งแยกออกมาไม่ใช่การแตกแยกทำความคิดเลย I'm just wondering that I have read some book said like Dhammakutta. That's kept by Mahanikaya, but some books say Dhammakutta also is a branch of Theravada. Dhammakutta. Mahanikaya keep Dhammakutta. Yeah, and some said Dhammakutta could be some like a sub branch of Theravada, so just confused. Yeah, well, that's exactly it. That's in a sense what I'm trying to say. Yeah, it's very close, and I think this is one of the ways you can see that is because the Vinaya of the Dharmaguptakas is quite similar to the Theravadins. So you have the Vinaya, you have the Mahishasaka Vinaya, you have the Dharmaguptaka Vinaya, you have Theravada Vinaya, and you compare them; they're very close to each other. If you go to the Sarvastivadin, there's a bit more diversity already here. If you go to the Mahasanghikas, even more difference. Yeah. So this is one of the ways that you can tell that. But also because of this is just the geographical spreading, they seem to be almost like brothers and sisters who just kind of went in different directions and then evolved differently because of that. Yeah. But especially, you're quite right, especially Dharmaguptaka, very close to Theravadins in that sense. Yeah. So, of course, the point of all this, the reason why I'm saying all of this is to show that the traditional view of the Theravadins that you find in the Dipavamsa, that all of this was a result of schism. Actually, there is very little evidence for that. And it looks much more like we are siblings, yeah? We are brothers and sisters who just departed different directions. And essentially, we have the same root. We come from the same source. And there is we are still very closely related, if you like.
เหตุที่ท่านยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ความกระจ่างแจ้งว่าสิ่งที่ทีปวงได้อธิบายไว้นะคะที่พูดถึงเรื่องของการแบ่งออกเป็น18นิกายเนี่ยนะคะเมื่อมาดูตรงนี้แล้วเนี่ยอันที่จริงแล้วความจริงก็คือว่าทุกสาย3อันเนี้ยเป็นพี่น้องกันนะคะมาจากรากเดียวกันมีต้นกำเนิดเดียวกันทั้งหมดเลย xuất phát từ một gốc rễ cho nên cái sự khác biệt không nhiều lắm. So what does this mean? Does it mean that we can do Sanghakamma together? Is that what it means? ดังนั้นเนี่ยคิดว่าสามารถจะทำสังฆกรรมร่วมกันได้หรือเปล่าล่ะ What do you think? Cannot? คิดว่ายังไงในเรื่องนี้น่าจะทำสังฆกรรมร่วมกันได้หรือเปล่า Do you mean Patimokkha together? Patimokkha ordination? Yeah. หรือการบวช Maybe. แม้กระทั่งการบวช Yeah. คิดว่ายังไง Ở bên Phúc á, là tuy tăng năm con người Bắc Thân là ngồi cùng gặp lại trong các bạn mình khi Cannot. You cannot get cannot. Okay. So yeah. Why is that? Yeah. Because we not we not have the same Vinaya. Some sects have extra Vinaya. Okay. Yeah. Okay. Fair enough. Yeah. Okay. Yeah. Extra rules. Yeah. More rules. Have additional rules. Yeah. That's true. There is some additional rules there. Yeah. That's certainly true. Yeah. Okay. Anyway, it's a very difficult question. It's a difficult question to answer. Yeah, that's the problem. It's very difficult because in one sense we have never split, but because of time and distance we kind of gone in different directions. That's why eventually, I mean, one day it will come when the Vinaya in Sri Lanka is so different from Thailand. You cannot do Sanghakamma together with the Sri Lankan nuns, yeah, because you have different rules or whatever. Yeah? This is just the nature of time. Time changes everything, yeah? And then the things become impossible as a consequence. It's a bit of a shame because there isn't really any kind of real distinction there. Yeah? But these are the kind of arguments you hear. Different rules. Don't use Pali. Yeah, you don't use Pali. Oh, you don't use Pali. That's terrible. I'll talk about that later on. And different ways of establishing Sima is another argument that is used. You establish Sima in different ways, and because of that, the Sima is not valid for Dharmaguptaka ordination. Therefore, they're not valid as bhikkhus or bhikshunis as a consequence. These are the sort of arguments that you use. So it is a grey area. Personally, I tend to be very flexible. I tend to be quite a liberal kind of type of monk, So I tend to be sort of accepting it. If we want to do things together, I think it's always good to have unity rather than disharmony. So if there's a way of doing it, I'm always very positive about that. Yeah, I'm with you. You're with me? Yeah? Okay, that's good, yeah. Because there's so much splitting in this world already. We don't really need even more splitting than we have as it is. If we go back to the historical time where those group has given ordination to various different sects nowadays, and as we are different already, can we actually go back? Yeah. Can we actually? I mean. Yeah, well, the thing is that this is where we come into the question of what it means to be Nana Sangvasa, Samana Sangvasa, this kind of thing. And I think somebody asked for this to be taught on the 15th, yeah? We can talk about it a little bit now as well, but I think it is possible to go back, because according to the Vinaya, all you have to do to become Samana Sangvasa, to be the same Sangvasa again, is to declare yourself, I am now of the same Sangvasa. So if a Dharmaguptaka Bhikkhuni wanted to become Theravada, all she would have to say is that I declare myself to be Theravada, and from now on, you actually practice Theravada rules, and then you become Samana Sangvasa again. Assuming that the ordination is acceptable, yeah? This is what I would say is possible. So for example, when we had the famous Bhikkhuni ordination in India in 1998, etc., first of all, you ordain in the Dharmaguptaka tradition, yeah? Then you become a Bhikkhuni in the Dharmaguptaka tradition. Then later on, you become reordained by the Sri Lankan monks in the Theravada tradition. And that is like you are saying, okay, now on, I'm making myself into the same Sangvasa as the Theravada, Samana Sangvasa, with the Theravada tradition. So it's just a matter of choice, yeah? You choose which lineage you want to be part of. And so I think it is possible to do that, to unify.
ท่านมองว่าจริงๆตัวเนี้ยคือการที่จะรวมในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยการทำสมานสังวาสเนี่ยทำได้ท่านยกตัวอย่างว่าอย่างในปีจริงๆแล้วการบวชที่ปี98นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือไปบวชกับภิกษุณีจากไต้หวันสายธรรมคุปใช่ไหมคะศรีลังกาส่งไปตอนนั้นก็ถือว่าเป็นสายธรรมคุปเสร็จแล้วเนี่ยก็มาบวชในภิกษุสงฆ์ของศรีลังกาก็เทียบกันก็คือการที่ประกาศตนว่าเวลานี้เนี่ยเราจะถือพระวินัยและปฏิบัติตามของเทรวาสตามพระภิกษุเป็นคณะสงฆ์ของศรีลังกาแล้วอันนั้นก็เป็นการประกาศเข้ามาเป็นสมานสังวาสเรียบร้อยแล้ว So in fact there isn't any specific Sanghakamma for this right No, it's not a Sanghakamma, just you have to say now I consider myself Samana Sangvasa, that's it. And you're part of it. Yeah. Very simple. According to Theravada tradition, must it be done in Bali? Okay, we come to this question later on, with what language it has to be done. But again, it depends on whether you follow the canon or the commentaries and this kind of thing, yeah? But it really depends on all kind of issues that make that kind of make it complicated. So anyways, yeah. So that is the first implication. I think that's a very interesting implication already. It's very different from the way we normally look at Buddhist history. The idea that we are really just siblings, yeah, who are kind of split apart, just like a brother and sister, or two brothers or two sisters haven't seen each other for a long time. And that is almost what we are in the Buddhist order today, even with the Mula Sarvastivada and Tibetan monastics as well, because the Vinaya is the root of what makes us part of the same lineage or not. การเห็นของท่านอาจารย์ก็มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เราจะกลับมารวมกันเพราะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนพี่น้องที่แยกกันออกไปแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วก็จะกลับมาที่จะมารวมกันเมนเคยฟังเกี่ยวกับเรื่องสังฆสามัคคีที่ว่าแม้ว่าจะมาจากต่างแต่อันนี้เคยเห็นที่ทำก็คือเป็นเทรวาสด้วยกันแต่อาจจะคนละในเทรวาสด้วยกันอาจจะทำสังฆพัฒน์ได้แต่ข้ามไปเป็นมหานิกายนี่ไม่ทราบเหมือนกันมหายานขอโทษค่ะมหานิกายกับธรรมยุทธ์เนี่ยน่าจะทำง่ายขึ้นแต่พอเป็นธรรมคุปนะคะธรรมคุปกับเทรวาสไม่แน่ใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่า I'm not quite sure about the reordination in Sri Lanka in 1998. I would say that like start new ordination in Theravada, transfer from Dhammakutta to Theravada. Yeah. I could be wrong. Yeah, I think it's okay. I think it works. I don't think there's a problem. And if it doesn't work, at least you have the ordination by bhikkhus only. Yeah. So either way it works. Either you are Dharmaguptaka first and you transfer to become Theravada, or if Dharmaguptaka is not valid, then you ordain as Theravada directly. So it's two options. Yeah. One of them will work. I reckon. Maybe both. Yeah. Maybe double ordination. Yeah. Okay. ที่เรียนถามหลวงพระอาจารย์ก็คือว่าไม่แน่ใจว่าในปี1998ในการบวชตรงนั้นเป็นการมาร่วมกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกบวชด้วยมหายานแล้วก็เป็นธรรมคุปแล้วก็ไปบวชซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับเป็นการเริ่มบวชใหม่ท่านบอกว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็คือย้ายจากธรรมคุปไปเป็นเถรวาทหรือว่าเริ่มต้นใหม่มาจากเถรวาทแต่ว่าตราบใดที่บวชโดยสังฆะที่ถูกต้องก็ถือว่าใช้ได้ถูกต้องShe's asked, what is Talikama? Talikama, that's the idea of strengthening your ordination. So if for example, if you want to move from Mahanikaya to Dhammayut, let's say Talikama, so you strengthen your ordination to make sure you can do the transfer from one to the other one. It's a commentarial thing. It doesn't exist in the Vinaya, just from the commentaries and maybe even sub-commentaries. I'm not sure where it's from. So, but yeah. ทางทีกรรมตกลงว่าเป็นเรื่องของอัตถกถานะคะที่เขียนอธิบายไว้ไม่ได้มีในพระสูตรนะแล้วก็ท่านยกตัวอย่างว่าไอ้ทางทีกรรมก็คืออย่างเช่นการยัตติที่เขาเรียกว่าในประเทศไทยใช่ไหมยัตติจากมหานิกายมาเป็นธรรมยุทธ์ยัตติธรรมยุทธ์ไปเป็นมหานิกาย From the Vinaya point of view, either you are ordained or you're not ordained. There's no such thing as that. แต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของเท
พระวินัยในตามพระไตรปิฎกเนี่ยนะคะก็คือว่าตกลงว่าเป็นการอุปสมบทหรือไม่ใช่อุปสมบทคือหมายถึงว่าเป็นมหานิกายก็อุปสมบทใช่ไหมแล้วก็เป็นธรรมยุทธ์ก็อุปสมบทดังนั้นก็คืออุปสมบทแล้วสมแล้วก็แค่สูตรก็ผ่านมันไม่มีการกลุ่มทำพิธีกรรมเพราะว่ามันอุปสมบทแล้วมันไม่มีความแตกต่างของอุปสมบทหรือไม่อุปสมบท Yeah. I don't really know if I agree with the whole Sanghakamma thing because either you're ordained or you're not ordained. It's not kind of, it doesn't make any sense to kind of strengthen your ordination. It's done or not done. Yeah? But anyway. ท่านบอกว่าท่านอาจจะมีความเห็นที่ไม่เหมือนกับเราก็ได้เพราะว่าท่านเห็นว่าประเด็นมันคือว่าคือได้รับการบวชหรือยัง The problem with the whole Dhammayut Mahanikaya thing, the problem is that in the middle of the 19th century they decided to start the Dhammayut sect about 150 years ago. And the idea was that the Mahanikaya was very corrupt, too corrupt, so we had to start. And then they went to Burma and they got the ordination lineage from Burma and they restarted the Dhammayut on that basis. The problem is that Mahanikaya may be corrupt, but you cannot know for sure that all the ordinations are invalid. It's impossible to know that. Maybe it was still valid, very hard to know. Also, you cannot know that the Mon ordination was pure, yeah? We're talking about 2,000 years back to the Buddha. How can you know 2,000 years is pure? It's impossible to know. So because it is impossible to know these things, you have to assume that both of them are okay. That's the only thing you can do, unless you have literal proof that there is a problem. You have to actually have real proof. Then you can show this ordination is invalid. But if there is no absolute proof, then you just have to assume that it's okay. And that's why I think that it would be nice if we can just go together again. Yeah, Dhammayut, Mahanikaya, why make this distinction? No need. So then we kind of work together again. That's what I reckon anyway. ท่านก็บอกว่าธรรมยุทธ์เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วเองที่มีการมองว่ามหานิกายเนี่ยหย่อนยานก็เลยกลับไปเอาการบวชของมอญเนี่ยเอามาบวชแล้วก็ตั้งเป็นธรรมยุทธ์ขึ้นมาทีนี้คำถามก็คือว่าการบวชในแบบของมอญนั้นเนี่ยเป็นการบวชที่บริสุทธิ์จริงหรือเปล่าหรือว่าที่บอกว่าพระมหานิกายเนี่ยหย่อนยานเนี่ยมันแปลว่าการบวชนั้นไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าล่ะดังนั้นเนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่าการบวชต่างหากแล้วถ้ามีหลักฐานที่ชัดเจนสิว่าการบวชมหานิกายที่หย่อนยานนั่นน่ะเพราะว่าบวชไม่ถูกต้องอันนั้นถึงจะฟันธงได้นะว่ามันเป็นโคลามันแยกกันควรจะแยกกันแต่ทีนี้ในเมื่อมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยว่าการบวชของมหานิกายถูกหรือไม่ถูกการบวชของธรรมยุทธ์ถูกหรือไม่ถูกเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วเนี่ยไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนดังนั้นการที่จะแบ่งออกเป็น2 อันเนี่ยมันก็น่าจะหันมามองตรงจุดที่การบวชมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่า There is another interesting thing, of course, that follows from this whole idea that we kind of come from the same root, yeah. And the other interesting thing is that the suttas also have the same root, the same source. And what follows from that again is that you can use the suttas for the various lineages, and you can compare them. And by comparing them, you can actually get closer to what actually was the original suttas. As taught by the Buddha, because we have Sarvastivadana suttas in translation into Chinese. We even have some of the Mahasangika suttas, for example, the Mahavastu, a very famous biography of the Buddha, really biography, what you call a hagiography of the Buddha, perhaps, preserved in Sanskrit, or what is called the Buddhist hybrid Sanskrit. We have some of the Dhammaguptaka suttas in the form of the Dirgha also in Chinese. So we have a lot of suttas in different lineages, and what that means is that we can use a comparison to actually get a little bit closer to what was the original word of the Buddha. And this is how we know, that the main suttas, the suttas that actually are most likely to go back to the Buddha are the 4 Nikayas, Digha Nikaya, Majjhima Nikaya, Samyutta Nikaya, and Anguttara Nikaya. This is probably the most authentic part of the Buddhist scriptures. We can know that precisely for this reason. In the same way, we can know that the most authentic part of the Vinaya is I was talking about this before today, is the Patimokkha rules, and also some of the Sanghakammas, like the ordination Sanghakamma, the Uposatha Sanghakamma, and these kind of things.
this is the other thing that comes out of this, that, the root suttas are also the same for all the different traditions. ท่านพูดถึงเรื่องของความสำคัญนะคะของพระสูตรว่าถ้าเราใช้พระสูตรเนี่ยเป็นตัวหลักในการที่จะตัดสินพระสูตรเนี่ยมีรากเดียวกันทั้งหมดแล้วก็มาจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดแม้กระทั่งพระสูตรที่อยู่ในสายสารวาสติวาสคือมีมหาวัสตุซึ่งมีชื่อมีเป็นพระสูตรที่ดังมากนะคะแล้วก็มีพระสูตรที่อยู่ในธรรมคุปที่เรียกว่าอาคมอาคมะนะคะเวลาที่เราเอามาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีหลายๆอันที่ตรงกันทั้งหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลักฐานที่สำคัญว่าสิ่งที่มันตรงกันทั้งหมดในทุกนิกายเนี่ยก็คือรากที่มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงตัวนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่เราควรจะยึดถือแล้วก็ในเรื่องของสังฆกรรมนะคะสังฆกรรมที่ปรากฏอยู่ในพระสูตรก็ปรากฏว่าเนื้อหาแล้วก็หลักการเนี่ยเป็นหลักการเดียวกันทั้งหมดเลยในพระสูตรที่ถือว่าเป็นรากเหง้ามีต้นกำเนิดมาจากของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็มีทีฆานิกายนะคะมัชฌิมานิกายสังยุตใช่ไหมคะแล้วอังคุตรนิกายสี่นิกายนี้ถือว่าเป็นพระสูตรที่เป็นมีรากเดียวกันนะมาจากสิ่งที่เทียบเคียงแล้วกับในสายอื่นๆว่าตรงกัน Okay, excellent, very good. So, has anyone here read the Mahamastuna? Have you read the Mahamastuna? Venerable at all? Could you please speak louder? Yeah. Have you read the Mahamastuna? Is it available in Vietnamese? Not the whole text, Sorry? Not the whole text. Not the whole text. Okay, very good idea. Yeah, because I have tried to read it as well. I didn't read the whole text. So, yeah. Okay. Have any of you read the Mahamastuna? You know the Mahamastuna? No. Okay. It's a famous biography of the Buddha, but very, very boring, I think. Yeah. But anyway, full of miracles, all kind of stuff. So, yes, please. She said that some teachers say that the Khuddaka Nikaya is only like a folk literature. Is it true or not? Depends on which part of the Khuddaka Nikaya. The Khuddaka Nikaya is very diverse. Yeah, it has a lot of aspects to it. So, for example, if you take the Jataka stories, the Jataka, only the verse are supposed to be canonical, and the rest is definitely folk stories. Yeah, and if you read some of the Jataka stories, they're not even Buddhist. Even the moral in there is not Buddhist. You know, you're giving away your wife and children to some evil Brahmin. It's not kind of a Buddhist idea of morality. That is the Vesantara Jataka. That's the story you find in there. So there you have only the verses, but even the verses, I think, of the Jatakas are probably not really, I think, all that original. So in the Khuddaka Nikaya, the parts that are most authentic are probably some of the verses, like the verses of the Sutta Nipata, the Atthakavaga, the Parayana Vaga, the Sutta Nipata, quite authentic. They also exist in Chinese, and often very similar in the Chinese and the Pali in these things. The Udana of the Pali also has parallels also in Chinese, Dhammapada has many parallels, and Itivuttaka has a parallel. Some of the Theragata and Theragata have parallels as well. But apart from that, the vast majority of the other stuff is much, much later than the sutras. The Patisambhidhamagga, for example, is like an Abhidhamma text. The Nidesa is like an Abhidhamma text. And many of the other stories are kind of folk tales and things. So you have to be very careful with the Khuddaka Nikaya. It's very diverse, very varied. Sutra, etc. Is it the sayings of the Buddha or not? Okay, well, it says in the Sutra, that the Buddha was at Vulture Peak, and had thousands of arahants and millions of bodhisattvas. But if you've been to Vulture Peak, there's no room for millions of bodhisattvas. It's a very, very small place. So already you wonder whether they were actually there when they wrote the sutta, or whether they wrote the sutta somewhere else, because they don't seem to know exactly what the Vulture Peak is like. Have you been to Vulture Peak?
Yes. You've been there? Gita-kutta? Yeah, you've been there. So you know, million bodhisattva, there's no room for million bodhisattva there. So sometimes you wonder whether they were maybe they were in Kashmir or in Gandhara or somewhere else when they wrote this suttas, because it looks like they had no idea what Volshapik looked like. Otherwise, how can they say there was thousands of arahants and bodhisattvas there? So, but I think that's just one piece of evidence, yeah, that it looks like it was later. But I think it's very clear and very obvious that the Mahayana Sutta is not the word of the Buddha. Everything points in that direction. The literary style, yes, a very different kind of style when you read the Mahayana Sutta, when you compare them to the four Nikayas. The four Nikayas are very uniform. They have a certain style, a certain context, a certain way they're written, a certain vocabulary. They're not very flowery, they tend to be very down to earth. You go to the Mahayana, they're very flowery, yeah, lots of 10 pages, first of all, stating all the miracles and the wonders and all the marvels. The suttas are not like that.